Ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Batang berita, pengawa muka Muzium Budaya Borneo endang pengawa dikena ngangkatka identiti daya idup pesaka komuniti pupu bansa peturun enggau pengarap ba nengeri tu. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nengah pengawa muka muzium nya, nya dikandal ulih nempa penyerakup bansa enggau ngelakuka iya ngagai dunya luar. In addition to protecting and preserving our heritage, the Sarawak Museum Department can play a larger role in connecting culture with creativity, thereby promoting the growth of our cultural and creative industries under the purview of the new Ministry of Tourism, Creative Industry and Performing Arts. Iya madah munyi nya, maya bejadika pengawa muka Muzium Budaya Borneo di Kuching malam tadi sereta dikemujur Ketuai Pemegai Menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Kenu ku iya, muzium ke digaga nengah belanja beungkus 323 juta ringgit nya deka nyungkak sektor dagang temuai sereta nguntungka ekonomi Sarawak. Iya madah nengah pengawa ngelakuka adat sereta industri kreatif nengah muzium nya deka mantu muka mayuh pengawa puang enggau nyungkak asil kasar dalam menua KDNK Sarawak. Pengawa nya dirichahka enggau pengawa mandangka kar projek sejarah Sarawak. Sama bisi datai bini TYT Negeri Sarawak, Toh Puan Dato Patinggi Ragad Kurdi Taib, Sapit Premier Sarawak, Dato Amar Douglas Uggah Embas, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia, Dato Sri Nancy Sukri, Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Dato Amar Jaul Samion sereta bala temuai ke bukai. Berita udah tu. Pelilih Gedong nyadi palan endur bejadika program Sarawak Aktif 2022 di serumba enggau bemacham aktiviti bukai sehari tu. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg datai bejadika program nya ba Dewan Datuk Patinggi Ali Gedong. Antara aktiviti ke bisi diatur baka lumba perau ba Sungai Krang Batang Sadong enggau pekit barima Pante nyemerai sungai. Ba pekit lumba perau ke diatur berengkah kemari ngemataka lima tim besemekih ba Sungai Krang. Adan berengkah pekit nya ba Kampung Tengah Hilir Gedong enggau pekit pecut 15, pecut 10, pecut 20. Udah nya ari adan jematan Nek Ujai, pekit keempat ngena perau sakai 15 enggau pekit kelima ngena perau sakai 10. Berebak enggau nya pekit ke dianti mensia mayuh iya nya lumba nyemerai tauka berema pante diatur sehari tu tadi ditangkan enggau pengawa senamrobik begulai enggau Premier Sarawak. Terus nampung isi berita. Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, MIPD, deka beratika isu ke nuntung Kunsil Penyangkai Kapal Miri, LPM. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal dua, Datuk Majang Renggi, nengah sebengkah penerang maya bejalai ngabas LPM kemari madah, Opis Menteri iya deka nyidik enggau mutar penanggul nya enggau lengkas. Ba pejalai nya, Datuk Majang bisi mendingka taliman ari Menijar Besai LPM Sarawak Budol pasal pengawa ba Pengkalan Kapal Miri, tusun pengawa sereta isu ke nekul nyengkaum nanga sungai ke udah pabu ba Kuala Baram. Kenu ku iya dikena nentuka penyangkai kapal nya terus idup dudi hari sereta ulih matak pemeranak puku datai ke Sarawak, penyangkai kapal nya patut berundingka chara enggau ngatur strategi kediri dikena nangkup peminta industri enggau ngemuntangka pengawa dagang. Kenu ku iya, tu nyengkaum nginsur timpuh penyangkai kapal nya lama agi awakka kargo ulih tama ke Sarawak. Nya alai, iya meri jamin nyukung LPM dalam nyapai visyen enggau misyen ke nyadi penyungkak ekonomi wilayah utara Sarawak lebih agi bagi menua Miri. Di Simunjan, projek ngemanah librari Kampung Sungai Iban dipelaba tembu bulan Julai taun tu. Kaban Kunsil Negeri Adun Simunjan Awla Dris madah pemansang nengah agih projek Transformasyen Menua Pesisir RTP nya nelan agih belanja sepenyampau 200 ribu ringgit sereta deka meri pemaik timpuh panjai ngagai peranak menua nya. Mai ngabas taba projek begulai enggau pengari Opis Kereja Raya JKR Semerahan kemari, Iya madah raban kontraktor udah tembu masang pelancar. Ku iya, raban kontraktor mega ditangkan mesti ngereja pengawa nitih ke standard ke udah ditetap. Agi bekaul dengan pemansang di Simunjan. Bisi 21 buah projek transformation menua pesisir RTP di baruh ADUN Simunjan ke berungkus 3.26 juta ringgit udah dikemendar serta deka dikemujur ke tahun tu. Nya alai Opis Residen Samarahan dengan Opis Pelilih Simunjan dan datang ngabas tabak sekedar projek RTP ungkup tahun 2022 bak Konstitusyen Simunjan. Pejalannya diatur kena 4 lalu bisik diguluk pengari agensi pengerja pengawal bakal Opis Kerja Raya JKR Samarahan, Opis Parit Enggau Entali Ai JPS Samarahan, Opis Tanah Enggau Survey JTS Samarahan serta Opis Pelilih Simunjan MDS. Antara palan projek tu ianya berkampung Temiang, Kampung Sungai Raya, Kampung Plus, Kampung Melanjuk, Kampung Gunung Ngelik, Kampung Sekenduk, Kampung Hijrah Lintang, Kampung Tabuan Iban, Kampung Saging, Kampung Kelekak enggau Kampung Nanas. Perjalanannya berengkah pukul 9 pagi lalu tembuk pukul 4.30 lemai. Ngali ngaya report ninting hari COVID-19. Sarawak kemarin ngerikod ke 1,333 kes positif baru, ngujung ke penyampau semua kes tiatuk manggai 264,956. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS madah kari penyampaunya 552 kes bak kategori klinikal 1, 775 kes bak kategori klinikal 2, 2 kes bak kategori klinikal 3, enggau 4 kes bak kategori klinikal 5. Kuching terus bak penduduk pemadu atas yang ngerikod 548 kes, ditangkan Miri 198 kes enggau Sibu 184 kes. Jadi itu ripih siliak 35 pelilih ke ditemu ngerikod ke kes baru positif COVID-19. Bak penerang kesama JPBN Sarawak madah BCCT kes pemati nyadi bak Limbang ngawal siku induk ke berumur 35 tahun ke nadai ditemu sejarah penyakit sebenar tu. Ngelansak berita lumba ngau main. Sarawak United FC SUFC ngepun ke Kimpil Liga Super 2022 ngau nasib ke endak mana pengudah alah miet 0-1 nyatup Kedah Darul Aman FC di Stadium Negeri Petrojaya malam tadi. Gol tim Kedah dipasuk ke penyerang import Wanja Ronald Ngah bak minit ke-16 pengudah bol di tanduk bakih ia mantul bak palan gol masuk ke kutak penalti lalu dirembat ia. SUFC berpeluang masuk ke gol minit ke-36 tang bol ke ditendang penyerang import Francis Kon terpawir ke bukai. SUFC terus nguji ngansak bak main rengat kedua tang terus puntan. Penghujungnya pemutus gol bertan 0-1 nyentuk ke whistle bak minit penudi di Sepu Pengadil. Nak kata dulu edisi ngalih hari bergulung aku Sima Tawil. Berita kesilat kita di pedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari serta selamat berlelak ujung minggu.